Minu jaoks on intellektuaalse omandi väärtustamine oluline, sest intellektuaalne omand on samuti vara, samuti nagu füüsilised esemed, me austame seda, kui inimesele kuulub mingi ese, me peaksime samamoodi austama ka seda, kui inimesele kuulub või isikule kuulub mingi intellektuaalse omandi õigus. Autor teebki tööd ainult nii-öelda muusikuna, mitte et tal on ka 3-4 muud töökohta ja siis selle pealt võimalikult õiglast tasu teenides ja võimalikult palju teenides ongi oluline, et tegelikult on lood registreeritud, on lood õiglaselt registreeritud ja lõpuks ka kasutatakse ja kui kasutatakse kellegi loomingut, siis on see läbi räägitud ja ka selle pealt siis tasu makstud või siis nii-öelda diil läbi räägitud, et selle võrra see on ju nende töö. Autorite töö. Sellega tuleb kaasa meie nimi ja see on minu jaoks justkui selline elementaarne austuse küsimus, et kui mina ka autorina soovin kasutada kellegi teise autori teose osa midagi, et ma alati viitan sellele. Ma arvan, et autoriõiguste juures on tegelikult tähtis jätta inimestele võimalus olla autor, et see olekski nende põhitöö ja nende võimalus sellega ka raha teenida, et nad ei peaks tegema mingit muud tööd, vaid saaks ikka tegeleda oma loominguga. Et seetõttu on autoriõigustega kaasas käiv tasustamise süsteem autorile oluline. Ja nagu tegelikult näitab ka minu enda kogemus isegi, kui ma olen aastaid muusikavaldkonnas töötanud ja kirjastuses töötanud, et see autoriõigus tegelikult muutub iga aasta. Ta on erinevates riikides ja selle võrra ongi oluline sellest kogu aeg rääkida ja autorit tunnustada, sest et palju ja meeletult palju igapäevaselt on meil ikkagi ju kellegi loomingu kasutust, mis on autoriõigustega kaitstud. Ühest küljest justkui olen ma olnud juba harjunud, et ega sealt midagi väga ei tule, aga teisest küljest jah, ma arvan küll, et see ikkagi võiks olla oluline osa sissetulekutest. Ei maksa alati võib-olla mõelda oma peaga, kuidas oleks õige, vaid tegelikult tasub rääkida inimestega ja sõlmida kokkuleppeid ja jõuda nagu ühisele arusaamale, et see ennetab hästi palju tulevasi vaidlusi. Aga lihtsalt see teadlikkus on see, mis tundub, et on vajaka, aga samas on see, mida lihtsalt on hea kogu aeg ka nii-öelda uuesti üle rääkida, ka mul endale isegi, kui ma olen selles valdkonnas sees. Kauges minevikus, kui kõik väga vabalt võtsid vinüüli ja samplesid maha sealt erinevaid muusikajuppe kartmata, et sellega kaasneb mingisugune pahandus, et siis on selge, et tänapäeval on autoriõigus oluliselt rohkem reguleeritud. Et me kõik teame, mida tegelikult tohib teha ja mida ei tohi teha, aga teisalt on ka ikkagi hästi palju läbiräägitav, sest et on selliseid halle kohti, kui palju sa kellegi loomingut kasutad, kas sa oled teinud originaalloomingu ja sul on sellele siis autoriõigus olemas. Rääkides nendest kohtukaasustest, siis teinekord tõepoolest muutuvad need olukorrad üsna selliseks nagu juuksekarva lõhki ajamiseks, aga samas peab ütlema, et tegelikult on see ikkagi tervitatav ja toredad arengud. Ma soovin midagi kasutada, ükskõik kui palju või vähe, siis minu meelest on elementaarne, et ma küsin selle jaoks luba. Teinekord ei saa luba, siis see on osa sellest protsessist. Tegelikult kasutades kellegi loomingut, sa peaksid alati küsima luba. Kas see päädib ka litsentsini ja mõnede tasude maksmiseni või protsentuaalselt autoriõiguste jagamiseni on teine küsimus, aga palun küsi alati luba.